Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Phalha November nisim 22, Saturday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. United People's Front, UPF, Zomi Group tia kiloikhom hon, janhi November nisim 21 Friday nikho chun press communique khat ahin sodoh uvin ahi. UPF Zomi noiya um SoO group ho hi ZRA, ZDV le ZRF hidan uvin aphongdoh uvin. Hiche UPF kiloikhomna hi achesa August nisim 12, 2006 kum a Aizawl khopia Pu Thanglenpao Guite lamkaina a ana semdoh hidan in aphongdoh uvin ahi. ZRA in Manipur State a dinga amasapen dingin achesa August nisim 1, 2005 nikho chun New Delhi muna Government of India thakhel in Ministry of Defence ho toh Suspension of Operation, SoO agreement sign ana kibol e tin jong aphongdoh uvin ahi. Suspension of Operation, SoO group, UPF le KNO toh Government of India kihouna achelhah jing laiyin, UPF Kuki group hon Kuki te a ding bou achepi uvin, UPF Zomi group hon vang jat le nam khentum umlouvin akihop tha jing jenge tin jong Zomi group hon aphongdoh uvin ahi. Zomi group hon Kuki Zo apomlou dan thu ho aphongdoh uvin, Suspension of Operation, SoO group ho chunga nomenclature Kuki Zomi Hmar tia kimang jing hidan in jong aphongdoh uvin ahi. Chule achesa July nisim 10, 2018 nikho a Kangpokpi khopia UPF le KNO lamkai hon meeting aneinauva Kukiland hiding tia aphatsahnau chungchang in jong UPF Zomi group hon alungphatmo nau thu ho aphongdoh uvin ahi. Korsam, Joint Inpi, Zo United, Joint Student Body ho alolhin joulouna thu ho le consensus beihel a Kuki Zo Council kipodoh hidan in chuche Zomi group hon thuphon abol uvin ahi. Chule Zomi group hon aseinauva chun, gam le go min dinga kiboina ho hin peace process suboi da hen lang, Meghalaya state banga khun nam min panglou helin gam min kisemdoh le phante tin jong UPF Zomi group hon aphongdoh uvin ahi. Chule political demand chungchang thu ho achesa nikho ho a SoO group ho, KNO le UPF hon apanlahna ho aphongdoh uvin, tuletua demand kibol Union Territory with Legislature kidinpi jing ding, chule Zomi identity recognize kibol louna le kijabol louna ho a political agreement sign kibol lou ding, kagam le go ho resource ho recognize kibol louna ho le kijabol louna ho a jong political agreement sign kibol lou ding ahi tin UPF Zomi group hon aphongdoh uvin ahi. United People's Front, UPF Zomi group hon government mi ho le thalchoi ho jouse, chule media ho jouse le mipi ho jouse henga tepna le hetsahna abol uvin, chamna suse thei ding thu hetchet lou ho koiman athethang louna diuvin ngehna abol uvin ahi. Chule chuche UPF Zomi group hon aseinauva chun, UPF hi 2018 a pat a ana function talou, defunct ana hitan, Kuki UPF bou ana hitai tin aphongdoh uvin ahi. Chule UPF danbu constitution a spokesperson kiti aumpon, chuche spokesperson chu amaho le amahon ana kisemthu u mopohna designation khat ahibouvin, chuti hijeh chun spokesperson in UPF pumpi ahoppoi tin jong UPF Zomi hon aphongdoh uvin. Chule UPF spokesperson in press release ahilouleh statement asodoh ho le, chule UPF dinmun aseina ho a jong, keiho UPF Zomi group ho eihop tha pouve tin aphongdoh uvin ahi. ZRO, ZRA a dinga CSO, Zomi Council ho le Zomi CSO hon Kuki Zo kapom pouvin, separate administration muna dingin jong official body khat in kapom pouve. Guwahati muna chelha nampi conclave a chun Zomi thingnoimi group thum ho le Zomi CSO hon palai kasol pouvin, chuche nampi conclave chu KNO le UPF spokesperson tenin ahin gon lhon ahibouvin, lamkai lubuh ho ahetsah lhon pon, chuti hijeh chun chuche kiloikhomna a panglou kahiuve tin jong aphongdoh uvin ahi. Suspension of Operation, SoO group ho akiminphahna houva UPF Zomi group ho hi Zomi SoO group ahilouleh Zomi Groups of UPF tia kou hihen lang, chule SoO group pumpi akisei tengle Kuki Zomi Hmar tia het hihen tin jong UPF Zomi group hon aphongdoh uvin ahi. Chule UPF Zomi hon aseibe nauva chun, Zomi notthap ma koi ding kigotna ho kakimaitopi jing uva, keihon nam min jaolouva ima jouse a panlah ding kagot jing uvin, chule khat chunga khat in thunei khum ding kigo ho jong kadoudal jing uve tin jong aphongdoh uvin ahi. jatdang namdang ho toh, insa inlhang khat hina a, chamdel a chenkhomna dingin solution kadei uvin. Ahinlah Zomi identity recognize kibol louna ho le, kijabol louna ho, history, culture, gam le go chule, gamga louga ho, gamsung haosatna thil ho, kijabolpeh louna ho a solution sem ding chu, keihon kapom pouve tin aphongdoh uvin ahi. Chule UPF Zomi group hon aseibe nauva chun, khat le khat kikah a kihetkhelna neocha cha um jongle, UPF Zomi group hon, sopi ho, Zo Kinda tribes ho toh, kakithukhom jing ding u ahi tin jong, chuche UPF Zomi group hon ahin phongdoh uvin ahi. Meitei CSO Meitei Heritage Society hon Women and Child Development Minister Annpurna Devi henga Jiribam khopia Meitei numei mi thum le Meitei chapang mi thum in thina atonau chunga Minister nun pan alahna dingin ngehna abol uvin ahi. Chuche Meitei mi gup ho chu achesa November nisim 11, 2024 nikho a melhetlou hon ana puimang nung uva, athilong ho twipi chunga ana kimudoh ahi. Chuche case chu National Investigation Agency, NIA ho khut a apelut u hita danin jong, Meitei Heritage Society hon WCD, Women and Child Development Minister ana hetsah uvin. Chuche case a kholchilna nei ho NIA hon machalna anei behseh lou u hidanin jong phongdoh uvin ahi. NIA hon kongtol ho mi ni bou amandoh uvin, mi that a pang thingnoimi ho koima amandoh jou pouve tin, chuche Meitei Heritage Society hon aphongdoh uvin ahi. Meitei te lengpa chule Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaoba in Tangkhul nam mi khat, Manipur Police a officer khat, IGP Themthing Ngasangva suspend bol hina dinga Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla henga ngehna ana pelut nungin, Tangkhul CSO tamtah in chuche chungchanga lungphatmo nau thu ho aphongdoh uvin ahi. Tangkhul CSO alenpen a anei u, Tangkhul Naga Long TNL hon jong alungphatmo nau thu ho ahin phongdoh uvin, Tangkhul CSO chom chom ho le Tangkhul Student Organization chom chom hon jong alungphatmo nau thu ho aphongdoh uvin ahi. Member of Parliament, MP Leishemba Sanajaoba in thil umdan hechen lou helin, IGP Themthing Ngasangva suspend bol hina dingin, chutichun lekha ana pelut e tin, Tangkhul hon Leishemba Sanajaoba chu sangtah in themmo achan uvin ahi. Chuche chungchanga government in High Power Inquiry Committee ahilouleh commission khat semdoh henlang, chuche commission chu Manipur polanga cheng ho, retired Supreme Court Judge ahilouleh High Court Judge khat in lamkai henlang, lhakhat sungin report pelut uleh phante tin Tangkhul hon demand abol uvin ahi. Tangkhul ho jong Meitei ho chunga kitim lel lheh jeng u hita danin aphongdoh uvin ahi. Sangai Festival dodalna a Meitei CSO ho le Meitei IDPs ho kiphinna bol ho police ho toh kinoto nauva, police hon amat u COCOMI Media Coordinator pa chu JNIMS ICU in ana polut tauve tin thusoh kimu chun ahin phongdoh e. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla in janhi November nisim 21 Friday nikho chun Sangai Festival chu ana hongdoh tan ahinla, kum dang bangin mipi a-op ding akimudoh pon. Dukan stall ho jong ahom keu jing seh tobang ahin, ajon ding mi aumpon ahi. Meitei CSO le Meitei IDPs hon Sangai Festival boycott abol jeh uvin, koima chuche Sangai Festival ve dingin asepouvin ahi. COCOMI volunteer hon janhi masa a kiphinna abolnauva chun, Meitei ho toh Manipur Police ho toh akinoto nauva chun, numei dentist doctor khat jong athuh laina ana pangkhan ahile, Dental Association hon alungphatmo nau thu ho aphongdoh uvin, doctor ho chunga venbitna pe hihen tin demand abol uvin ahi. Palace Compound komcha a um Khushbu Dental Clinic a tong Doctor Y Priyanka chu police hon ana vohkhah nau chunga Uripok a um club gup in phomosah nau thu ho aphongdoh uvin ahi. Meitei IDPs hon tuni kho tengle kiphinna nasatah bol ding agouvin, lamlen lah hoa Meitei galjam IDPs hon protest jat chom chom tuni kho tengle kibol ding ahi tin aphongdoh uvin ahi. Meitei galjam hon Sangai Festival adoudal nung uvin jong, government in Sangai Festival ana chelhahsah thouthou uvin ahile, Meitei galjam ho janlhah chun CCpur jon dingin ahung kitol uvin, chamna umtai, keiho jong ka incheh uvin neisol tauvin tin, buffer zone muna um security force ho toh ana kinoto uvin, security force hon chuche Meitei galjam ho chu tear gas ho ana kapkhum uvin ana nocheh uvin ahi. Zeliangrong United Front, ZUF, Kamson faction hon, janhi November nisim 21 Friday nikho chun, alivei channa dingin Kangpokpi District huop sunga kani lei kibolna mun ho agavat lhah peh uvin, kani lei avat lhah nau muna um lou buh ho, lou buh phabep jong ahal lha kit uvin ahi. Sadar Hills gamsung Poringlong molchung lah hoa kani lei kibolna mun hoa lou buh ho chu Zeliangrong United Front, ZUF, Kamson faction hon agahal lhah peh kit u ahi. Zeliangrong United Front, ZUF, Kamson faction hon kani lei bol ho mi ni amat uva, noise tah a Meitei pao va thudoh adoh nau video clip jong social media lah hoa ana thangin ahi. Security force ho le Forest Department hon jong janhi November nisim 21 nikho chun Tengnoupal District huop sung Machi molchunga kani lei kibol ho agoma acre 10 agavat lhah peh uvin ahi. Thusoh hichan hin akichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha.